foule à voir Edgar, espère, sans y croire, qu'on va lui faire grâce en faveur de sa gloire. Alors, d'une voix forte, il faut mourir, dit-il. Nourri dès mon enfance à braver le péril, peu m'importe, je laisse une horrible mémoire. Soldat, je ne meurs pas sur un champ de victoire. Et voilà quel chagrin sur mon front détesté ont gravé les sillons de la caducité. Je sais que j'ai commis un forfait exécrable. J'ai voulu le pleurer. Le ciel inexorable, des pleurs que j'enviais me fermant les trésors, n'a pu sur mes besoins mesurer mes remords. J'étais aimé, jamais, dans une âme mortelle, ne s'alluma le feu dont je brûlais pour elle. Mon cœur n'avait jamais battu que sur le sien. Jamais d'autres regards n'avaient compris le mien. L'amour me dévorait comme une lave ardente. Ah, mon père, pourquoi ta vieillesse imprudente voulut-elle arrêter ce torrent dans son cours? Il accablait mon cœur du joug de ses discours. Lançait à Julia le sarcasme et l'injure. Il m'ordonnait à moi de descendre au parjure. J'oubliais, disait-il, la guerre et les combats, et j'appelais la guerre. On n'y répondit pas. C'est peu d'avoir maudit ma désobéissance. Mon père, outrepassant sa funeste puissance, un poignard à la main, menaça mes amours. J'entendis ma maîtresse invoquer mes secours. Mourante, sur mon front pélir le reste. Eh bien, oui, j'ai sauvé cette femme céleste. Mais ne m'accusez pas de ma fatalité. La voilà devant vous, cette divinité. Et loin d'elle, soudain rejetant cette bure qui servit à l'amour d'égide et de parure. C'est elle. La voilà. Je mourrai sous ses yeux. Elle est venue à moi comme un ange des cieux. Les cieux m'ont refusé de connaître ma mère. Mon épouse près de la remplace. J'espère. Elle priera pour moi. Je ne demande pas à vivre quelque part au-delà du trépas. Je ne veux que dormir. Et mon âme indocile, qui fut parfois heureuse et ne fut pas tranquille, préfère le repos à la félicité. Si parmi tout ce peuple en ces lieux agités, il se trouve un ami qui n'ose me connaître, je lui fais mes adieux, dont il rougit peut-être. Et toi, rebut du crime, à tes coups réservés, et dont l'œil complaisant sans tout observer, ce qu'il faut de douleur pour m'arracher la vie, crois-tu qu'à ta bassesse elle soit asservie? Je puis, si je le veux, te frustrer de ma mort. Mais ne crains rien de moi. Je subirai mon sort. Sans doute il fera naître un effroi salutaire et peut-être un plaisir. Tant mieux. Et sur la terre, il jette son poignard. Un long étonnement dans la foule interdite éteint le mouvement. Mais lui, presque à genoux. Oh, ma belle maîtresse, seul et dernier amour de ma triste jeunesse. Oh, que par ta présence un mal est adouci. Je t'aime, et pour tes pleurs mon cœur te dit merci. Car moi, ma Julia, je n'en sais pas répandre. Dans des lieux inconnus tu placeras ma cendre, sans y graver mon nom, sans y semer de fleurs, sans y planter la croix, emblème des douleurs. Un tombeau consacré me dépouille est indigne. Je ne mérite point cette faveur insigne. Adieu, car on m'attend. Et lui dit-il plus bas, survis-moi si tu peux. Je ne l'exige pas.